Mani sauna changsilakuna Gitagi mamaida khupakna thai. Nangumbana aigi wahai mathak thangna wa ngangba yabra ha. Chatkro chatlo nangsu yum sidagi chatkro. Noi kanamta aigi nakta lernu. Kada launabagi makoldu tabada Thanil su chensilakuna mamabu konsinbi. Thanil sauna mamagi lengjum anidu pairaga. Ima ai lerishidi kaukana. Mi fattaba asigi mamangda imana kaukadaba nate. Madi sha ne sha. Nupi angang macha masu nungsiba ngamdaba mini. Sagi manaksida aikhoi kyang kuina leikhisi haibno. Chatche laoi ma aikhoi su chatche. Leirui mafam sida leirui leiningbsu faudre. Dada chau leitaba mafam sida aikhoi leirubagi kari kanarige. Chatche base ima. Mama se chatche haiba aikhoi anishu. Gita adumak machagi paukhum pidabi kaptuna lei. Mani sauna machagi manakta laklaga machanupagi furiki collar du pairaga mamai mamit khangda khai khupakna set thazilai. Gita na mapuroi babu khamdoknaba kanna honajai adubu pangal yaudabana upai leitre. Kapna ngangbasu lepte. Moi babung angang do main tawbigano nachane nachana ngahak sauningmagi pangangangi adumaina tawbigano base seba tokpiro. Mani na sauna Gitabu khangin ilakpaduda Gitadu khongfom chahaudabadagi longna haithaki. Mapana furibadu ngasaidagi khutum chena tasinduna makhut hanbadi ngamjada China dubu khangduna leiramba Thanil tu mama tushinkibaduda sauna mapabu makhut anina khasi inthoklamlaga mamagi manakta chensilai. Mama sokpro se ai leye sida mit paungoba mama mit paungoba. Gita tushinbagi China duna ngaihaktang mamitu chena ushinduna khangbani. Mamitu amuk tapna panglaktuna. Thanil mama kashu tawde hairadana nang aina haibasi illo chatlo nangi kada chatlo ba. Thanil nang mama na haiba yaroidro chatlo base. Thanil sauna mapagi manakta changsilaktuna mamitu sangtrik mapada yengduna lei. Phuku pendrifau nachane nacha aishin angi nacha nangna waraktana kanana waraktoino warakpiyo aibu mapa amagi minungshigi makhada karigi aibu nachana tadawna mitokum warakpiribano nangdi yam fattaba mine nangdi mapa ama oibada matik chadaba mapane asukui bese babagi lamchat khangna ai bababudi ikai khangna duna lakpane adubu ngashi koba numitsidagi aigi ifamdagi baba leitre haina laurage oiningde pamjade nangkumba apippa wakhal chenba migi wakhal khanba ngamdaba nangi nacha ai oiningde nige ishordasu nijage ishorgi mafamdasu mathang mapok kauba ama leiramba thoklabasu baba nangi nacha oina amuk hana pokpi hangano haina asuk fataba ipa nang ama leiramdo sharu lamcha sara oina hinglambana hena fai yam hena fai. Mani sauna amuktang Thanil da yenglamlaga upudagi paisa kharaga che chang kharaga puduna kadudagi thoki. Thanil di mapita na kaple. Gita su leimaida onduna hik launa kaple. Thanil mamagi manakta amuk chensilaktuna. Mama se hospital se kashu tawroi ai leirishidi mama gidi ai leye dada chausu leirishidi phone tawshi dada chauda ha mama kashu tawroi haiba kakkano haibase kai da shoke taidi kokta khatang asian beraba ataidi yam nabro mama. Gita kapli hik lauba khonjal amada. Thanil mama kashu tawde mama kashu tawdiye hospital jase ai dada chauda call to gima ai phone di ha as ai kada mama nang phone di kai lege. Thanil tawfom khangda masado pakhatpa henmandana mama sasu gyan tadri. Gita gi laibakta I khajik thokpadu urubadagi Thanil du sor thabet honduna kaduda phone thiri ni haina koyot otli. Gita yam tappa khonjal amada. Thanil mama kashu tawdiye se lao sida mama phamong da hitke
ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯁꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯋꯦꯕ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯍꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ ꯒꯤꯇꯥ ꯊꯥꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯇꯞꯊꯧꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯎꯄꯨꯁꯤꯗ ꯐꯥꯔꯁ ꯑꯦꯗ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯇꯞꯊꯧꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯎꯄꯨꯁꯤꯗꯅꯦ ꯐꯥꯔꯁ ꯑꯦꯗ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯁꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯆꯦꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯉꯥꯡꯗꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯕꯣꯛꯁꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯨꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯗꯗꯥꯆꯧꯗ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯆꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯅꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯨꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯒꯤꯇꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯊꯥꯅꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯄꯥꯜꯊꯣꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯃꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯆꯥꯔꯪꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯥꯡꯈꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯗꯗꯥꯆꯧ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯀꯤ ꯗꯗꯥꯆꯧꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯄꯥꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏꯕ ꯁꯦꯕ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯕ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯦꯠ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯒꯤꯇꯥꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯆꯧꯗ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯆꯧꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯆꯦꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯅꯦꯜꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯒꯤꯇꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯈꯥꯏꯔꯝꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯋꯤ ꯒꯤꯇꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯊꯥꯅꯦꯜꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝ ꯑꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯊꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯇꯨꯝꯃꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯇꯨꯝꯗꯤꯌꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯑꯦꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡꯕꯨꯗꯤ ꯁꯦꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯦ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯩꯖꯨꯞꯇꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯁꯨꯞꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯒꯤꯇꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯒꯤꯇꯥ ꯍꯜꯂꯣ ꯔꯤꯅꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯈꯪꯉꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯣ ꯅꯅꯝꯕꯦꯝꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯦ ꯅꯥꯏꯌꯦꯅꯅꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯄꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯥꯔꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ
ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯁꯨ ꯅꯥꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯅꯥꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯅꯦ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯅꯅꯦ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯖꯔꯁꯨꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯃ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯥꯛꯀꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯤꯕꯣ ꯌꯨꯒ ꯊꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕꯗꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯈꯔ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯔꯤꯅꯥ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥ ꯌꯨꯒ ꯊꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯕꯣꯗꯤꯒꯥꯔꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯃꯥ ꯒꯤꯇꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯔꯤꯅꯥ ꯃꯤ ꯐꯨꯅꯩꯔꯣ ꯍꯥ ꯃꯥ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯏꯅꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯕꯣꯗꯤꯒꯥꯔꯗ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯅꯥ ꯒꯤꯇꯥꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯍꯣ ꯅꯆꯥ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯅꯧꯊꯔꯛꯇꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯗꯤꯒꯥꯔꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯟꯅ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯃꯧ ꯐꯪꯗꯧꯕ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝ ꯁꯤꯗꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯧꯅꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯋꯥꯕꯒ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯔꯗꯧꯅꯤ ꯒꯤꯇꯥ ꯔꯤꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯅꯣꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯔꯤꯅꯥ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯁꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅꯅꯤꯀꯣ ꯔꯤꯅꯥ ꯅꯣꯏꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯂꯛꯂꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯨꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯔꯤꯅꯥ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯒꯤꯇꯥꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯒꯤꯇꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯁꯥꯔꯝꯂꯒ ꯀꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯠꯄ ꯍꯧꯋꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯋꯤ ꯔꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯆꯠꯄꯒ ꯀꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯊꯥꯅꯦꯜꯅ ꯗꯗꯥꯆꯧ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯅꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤꯌꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯗꯗꯥꯆꯧ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯩ ꯋꯥ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯣꯛꯏ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯆꯧꯗ ꯀꯤꯔꯤꯕꯣ ꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯁꯦꯡꯅꯗꯤ ꯗꯗꯥꯆꯧꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯕ ꯁꯨꯝ ꯗꯗꯥꯆꯧ ꯃꯤꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯗꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕ ꯊꯥꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯠ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯇꯩꯊꯣꯛꯑꯣ ꯗꯗꯥꯆꯧ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯅ ꯂꯥꯛꯑꯗꯕꯅꯦ ꯗꯗꯥꯆꯧꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯄꯤꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯒꯗꯕꯅꯦ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯦ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯗꯥꯆꯧ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯍꯣꯏ ꯗꯗꯥꯆꯧ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯊꯝꯃꯣ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯀꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯊꯥꯅꯦꯜꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯥꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯊꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯆꯤꯆꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯌꯦꯡꯕꯁꯦ ꯇꯣꯛꯇꯦꯗꯀꯣ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯄꯪꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅꯦ ꯊꯥꯕꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ
Karigino khangde ma ubada pukning wakhalse santi phangbagum thamoise pungpen pele chiche se. Thoibina chiche ekhoi mamana nangi ming lai jana tholami se soirengo. Tha zoina tholamaga hena paktone. Lai jana hoine heipa ekhoi heipa na haibadi loina chumi ko. Ado mama di tum haurabo. Tum haure chiche. Ado chiche mama se kashu tawaroidro faradro mama. Lai ji nomi thabal yengduna leiramba maithongdu khanghaude sakpham hongkiba. Lai ji gi mataudu uningde yeningde haiduna lotlibra natraga awabadu yengba ngamdre hairibra thabal masu. Karomdagi lakpa lechilgi mapaino khangde. Lai juna yengna thabal mana lechilgi marumda lotkiba. Lai ji gi mitmangdagi una mangkiba. Thoi mama kashu tawroye kemta tawroye. Faradawni mama se. Aseng baru chiche. Ai di nahan gido yang pakhat chani ngo khangaba. Pakhat pe hemandana ne ai wangang go fau thokti. Aduga ne kishu yang kijeye chiche. Lai ja tapna thoibi bu komlapna konsinbi. Kaidaw kidoino angau bisidi. Mama ka shu tawroi hairaga. Ado chiche ai wa am ta hangge. Lai ja manau bu kon birambadagi khazik thadoklaga munna thoibida yengduna lei. Karino kaiwano hairo o chiche tari haibagi matawgum mamit aniduna thoibida taru yengduna lei. Thoibi mamitu kiruk machida amuk anirak yenglaga tapna khazik handoktuna fangki. Lai jana haima kaidorage thoi chiche da hairo o kaiwano ba. Chiche kashu aruba wadi natteba. Ne sum chiche amuk sarok taw male toge. Thoi aduna hena chiche saurebo. Kaigino chiche da walo lide hairo obase. Ne kakado nate sore tada haiba. Khara hanuba manbado mabuk rina hoida laiba aikhoigi matenga yam pangbado. Chiche khange thoi adu kaidore haibano mado. Kakadu gane no any koina bro chiche. Lai ja thoibigi waduda khangprek he khangi mamit anidu chaphumu lauthoklaga thoibida yengduna lei. Kaino thoi kaide la pawa khalno nangiduna. Koina de kaide no maming fau khangde. Aseng bai chiche koina de ba. Summan ba. Asi hairaga thoibidu machil khumlaga khasig no I. Lai jana kaida mali no nangde. Aina kaidoradana nang. Nang jai jani ka ai sarok tana ngasi. Ho koina de budi khangjaye aduda ma hanubado kakado adudugine wangang sangang acting do yadi chiche. Masi ngang se kaino ne nang jai jani ko nang jai phasna ni re nang. Ai din han kai khangde nang di yam nga amina. Khangjari be ma nang su tumin na nushiraga leramdoi ne amo. Yeng hauro nang thabaldo pe na yeng hauro ai di tumninge tumurani. Thoi nang ko nang chiche sarok sane pham tharama bane chiche na chango tumla mo chiche su changa da bane. Thoibi su ngang dana mache da laknaram laga imungda changkhre. Lai jadi adumak phamduna lehauri. Lai ja machinda su murumurunga soli. Masi ngang si yengo ba. Kaide wakhalo mana khallisibo. Tumin nungsibade hairuno. Masak tu ubada kije. Tamil gi thanga sangba baiba beto hek maladana. Wakhalda amuksu khanjai. Masak pudi khara bet man baiwani. Rasi de dum yauri pone. Mabukasu yam phaba male. Yam kanna fataba midi mantise. Kyan tarak pada makut machadu na mamaida set amuk thajinjai machindana. Lai ja ngaubi kainu nang nakhali dubo ha. Kai wakhal no ba. Matam ka thada khai betu gi wakhal ga khalladana. Nang shiti ko angaubi haisine. Phamlambadagi amuk prap hagotuna imung lomda changkre. Musi thalamba mangogi bulb machadu su muthatkre. Thongdu su chetna lonsenkre. Adu upada sana lemba gari manungdagi sordu amutang sangna hondoraki. Machindana otle yam otle henmalle yam henmalle. Ngamloidawri thamoi she ai. Tasingna ngamloidawri thamoi gi ningai she aina themjinjaba gi itiksu layaroi.
असुक चंबा नातौसिनानिको एगी थमोइसे नुमित खुदिंगी मिकुप खुदिंगी तोइना हेक ओटपा ngambaniको ngae नंगी नतौसे इशा फाउ ngae थाजरुदे असुमना नंगोंदा पुंगाव ngaukini haiba सना लेबा खजिक चिंबालदु चिंखलगा नोई मिरक नारक अमुक येंगलगा गाड़ीदु थौदुना लाक्ले Bye.